Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Kalaallinut angajoqqaanut Danmarkimiittunut misissuutit atorunnaarsinneqarnissaanik Naalakkersuisut piumasaqaatigisaat danskit isumaginninnermut ministeriata Sophie Hæstorp Andersenip itigartippaa. Naalagaaffeqatigiinnermi suleqatigiinneq innarlerneqartoq Naalakkersuisut siulittaasuat Múte B. Egede tamanna pillugu qisuariaateqarpoq. Meeqqanut inuusuttunullu Naalakkersuisup Aqqaluaq B. Egedep danskit isumaginninnermut ministeriat Sophie Hæstorp Andersen sisamanngormat ataatsimeeqatigaa. Akuersaarneqarsinnaanngilluinnarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte B. Egede tassani najuuppoq. Kalaallinut angajoqqaanut Danmarkimiittunut misissuutit atorunnaarsinneqarnissaat Naalakkersuisut ataatsimiinnermi piumasaqaatigimmassuk danskit isumaginninnermut ministeriata itigartippaa. Tamanna Naalakkersuisut siulittaasuata pakatsissutigaa. Qisuariaatit uaniinnerupput, paasisinnaavassi, kisianni inatsisitigut tunngavissaqannginnermut oqalunnerit pisaqattaarput. Kalaallit Danmarkimiittut meerartaasa angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut amerlavallaarnerat akerliuffigalugu Danmarkimi nunatsinnilu akerliussutsimik takutitseqattaarnerit sapaatip akunnera kingulleq ilanngullugu ingerlanneqarput. Tamatuma kingorna meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede angajoqqaanut misissuutit kalaallinut Danmarkimiittunut atorunnaarsinneqarnissaanik piumasaqaateqaraluarpoq. Tamannalu itigartinneqarmat naalagaaffeqatigiinnermi suleqatigiinneq innarlerneqartoq Naalakkersuisut siulittaasuat Múte B. Egede oqarpoq. Suleqatigiinneq danskit kalaallit akornanni innarlerneqarpoq uani, tatigeqatigiinnermut innarliisoqarpoq iliuuseqarumaataartoqarnera pissutigalugu. Tak for det spørgsmål. Danskit isumaginninnermut ministeriat Sophie Hæstorp Andersen suliaq pillugu iliuuseqaqqissinnaanngitsoq Múte B. Egede isumaqarpoq. Tamannali uniffigiinnarnagu ministeriuneq Mette Frederiksen akuliuttariaqalerneqarpaa. Isumaqarpunga danskit naalakkersuisuinik susassaqartunut oqaloqateqarnera massakkut nikikkumaataarnerat uunga killiffeqartoq dansk ministeriunerata akulerutsinneqartariaqarnera, ilumullu danskit naalakkersuisuisa nikikkumaataarneq taanna inissisimaffigiinnarniarneraat ilisimasariaqalerparput. Ja, du taler før om et misforhold. Danskit naalakkersuisuinut naammagittarsinnaanani tamaanga killeqartoq Naalakkersuisut siulittaasuat DR-ip aallakaatitassiaani Datelinemi sisamanngormat apersorneqarami oqarpoq. Imalu piumasaqaateqarpoq. Piumasaqaatigut inuit pineqarpillugit misissueriaatsit unitsinneqarnissaat aammalu kingumoortumik misissuinerit nalilersoqqinneqarnissaat naammassineqartariaqarpoq. Naalaarsinnaassuseq suleqatigiissinnaassuserlu piuleqqissappat. Pimoorussivugut, iliuuseqartoqartariaqarpoq. Ministeriunerup Mette Frederiksenip Naalakkersuisup siulittaasuata isornartorsiuinera pillugu apersorneqarnissaa sulissutigaarput. Akuersititseqqaarnani spiralilersuisimaneq inuiannik nungusaanertut Múte B. Egedep taammagu Danmarkimi Folketingimi ilaasortanit uissuumissutigineqarpoq. Spiralilersuisimaneq isornarluinnarpoq ilungersunaqalunilu. Kisianni inuiannik nungusaanertut taaneqarsinnaanngilaq. Folketingimi ilaasortaq Det Konservative Folkepartimeersoq Rasmus Jarlov taama oqarpoq. Jeg synes, det er en helt vild Pasilliut sakkortuallaartoq isumaqarpunga. Taama peqqarniitsigisumik oqartoqarsinnaanera pillugu suli tupaqqalaarpunga. Naalakkersuisut siulittaasuata Múte B. Egedep Deadlinemi sapaatip akunnerata siuliani apersorneqarnerani spiralilersuineq inuiannik nungusaanerunerarmagu Rasmus Jarlov taama qisuariarpoq. Folketingimi Enhedslistip tamanna allaanerusumik isigaa. Trine Pertou Machip taaguut inuiannik nungusaaneq spiralilersuisoqarsimanerani iliuutsinut naleqqunnersoq isummerfigerusunngilaa. Taassumali Múte B. Egedep oqaaseqaatai danskit naalakkersuisuisa suliamut atatillugu eqeersimaartumik iliuuseqannginnerannut takussutissaasorai. Det er fint også at lave en Qulaajaaneq aamma ajunngilaq. Taamaaliornikkut oqaluttuarisaaneq paasisimasaqarfigineqarnerulissaaq. Aammali isumaqarpunga maannakkut utoqqatsertoqareersinnaagaluartoq. Taamaaliortoqartariaqartorlu isumaqarpunga. Spiralilersuisoqarsimanera pillugu misissuineq ingerlavoq. Arnallu 143 danskit naalagaaffiat eqqartuussivilersuuppaat, aningaasanillu 43 millioner koruuninik taarsiiffigineqarnissamik piumasaqarlutik. Danskit naalakkersuisuisa naalakkersuisullu akornanni tatigeqatigiinngittoqartoq Múte B. Egede isumaqarpoq. Spiralilersuisoqarneranut atatillugu suliaqarnermut kiisalu danskit kommunini kalaallit angajoqqaat misissuiffigineranni angajoqqaatut piginnaasanik misissuinermut FKU-mik taaneqartartup atorneqartarneranut atatillugu tamanna uppernarsarneqartoq taanna isumaqarpoq. Trine Pertou Machillu suleqatigiinneq ilungersunartortaqartoq isumaqatigaa. Jeg oplever, den danske regering gerne vil. Danskit naalakkersuisuisa Kalaallit Nunaannut atassuteqarnerminni naligiimmik atassuteqarnissamik kissaataqartut misigisimavara. Kisianni suliaqarnermi equngasortaqalaarsoraara. Radikale Venstremit Martin Lidegaard aamma taamak isumaqarpoq. Altså, jeg oplever ikke. Tamakkiisumik isigigaanni qallunaat naalakkersuisui Kalaallit Nunaannik peqateqarnerunissamik kisiat kissaateqarnerat misigaara. Kisianni suliat ilai suliarineqarnerini nipituuliutigineqartut ersarippoq. Inuiannik nungusaasoqarneraanikkut spiralilersuisoqarneranut suliami naalakkersuisut nammineerlutik eqqissiviilliornermik pilersitseqataallutillu Danmarkimut suleqatigiinnerliortitsisut Konservativimit Rasmus Jarlov isumaqarpoq. Jeg synes, det er Naalakkersuisut siulittaasuanni taama peqqarniitigisumik pasilliuteqartoqarneratigut atassuteqatigiinnitsinni ajornartoortitsisoqartoq isumaqarpunga. Danmarkip ministeriunera Mette Frederiksen apersorniarlugu KNR-imit attaveqarfiginiarsaraarput maannamut suli iluatsinngitsumik. Avannaata Kommuniata isumaginnittoqarfia sulisoqarnikkut Kommune Kujallertut ajornartorsiuteqaraluartoq, ajornartorsiutit Kommune Kujallertulli annertutiginngimmata allanit akisussaaffigineqalernavianngitsoq borgmesteri Palle Jeremiassen oqarpoq. Avannaata Kommuniani isumaginnittoqarfik Namminersorlutik Oqartussanit akisussaaffigilerneqarnavianngitsoq borgmesteri Palle Jeremiassenip naqissuserpaa. Uagut nammineerluta ulluinnarni toqqissisimanartumik ingerlavagut aamma suliassat kivissinnaavagut, taamaattumik avataaninngaanniit massakkut ikiorserneqarnissatsinnut pisariaqartitsinngilagut, sulisugut pitsaasut atorlugit massakkut suliaq ingerlappagu. Kommunilli suliat tamaasa nammineerluni isumagisinnaasuaannanngikkai borgmesteri erseqqissaavoq. Kommunit annerusumik minnerusumilluunniit tamarmik suleqatigisoqarfimminngaanniit ikiaroorneqarnissamik pisariaqartitsisarput, uagullu aamma taamatut saavit annertuallaat imaluunniit oqimaannerusut takkukkaangata saaffiginnissutigisarpagut. Suliat pinartut oqimaatullu sulianik allanik malitseqarsinnaasartut taamaattoqaraangallu kommuni ikiorneqartariaqarsinnaasartoq Palle Jeremiassenip nassuiaatigaa. Assersuutigalugu angajoqqaaq pillugu arlaannik suliassaqartillugu taassuma meerai aamma suliassanngortartut taanna assersuuteqarpoq. Avannaata Kommunia kommunit allatuulli isumaginninnermi sulisussaaleqinermik ajornartorsiuteqarpoq. Ingammik kommunip avannarpasinnerusortaani. Ajornartorsiutilli minnerpaamiitinniarlugit angalasartunik pilersitsisimapput. Ilulissaninngaanniit aallaavilinnik rejseholdinik tassa angalasartunik pilersitsinikuuvugut, taakkulu piffinnut angalasarput sulisut aasiakka issiaqatigalugit aammalu sulianik ikiorlugit ingerlatsisarlutik. Kommune Kujalliup borgmesteria Stine Egede nuna tamakkerlugu isumaginninnermut iliuuseqartoqarnissaanik siunnersuuteqarsimalluni oqarpoq. Palle Jeremiassenip oqarnera naapertorlugu suliaq aallartereerpoq. Taassuma sulianik naammassinninniarnerminni ajornartorsiuteqartillugu kommunit isumaginninnermillu aqutsisoqarfiup ikioqatigiittarnissaat orniginartinneruaa. Politikkikkut ataatigissaarisuni ataatsimiinnitsinni Avannaata Kommuniata siunnersuutiginikuuaa suleqatigiinneq pitsaanerusoq anguniarutsigu, suleqatigiiffiusinnaasumik tamatta atorsinnaasatsinnik pilersitsisoqarnissaa pisariaqartoq. Naalakkersuinikkut ataqatigiissaarisut Naalakkersuisunit kommunilu borgmesteriinit peqataaffigineqarput. Ukiup tulliani nannuttassiissutit Naalakkersuisut akuersissutigaat. Kujataani ukiumut nannuttassiissutigineqartut ukiut siuliini sisamaasaraluartut arfinilinnik ilaneqarlutik qulinngortinneqarput. Kujataani nannuttassat amerlineqarnerat Qaqortumi piniartup qujamasuutigigaluarlugu suli amerlanerutikkusukkaluarpai. Piniakkat tungaatigut. Otto Ole Noasen Qaqortup illoqarfiata eqqaralaannguani ukioq manna aallartilaaginnartoq nannuppoq. Tassa taanna matisarneq. Kujataani nannuttassat arfinilinnik ilaneqaraluartut suli sullugai. Qujanartorujussuuvoq nannuttassat amerlaneqarmata. Kisianni uanga isummat amerlanerusinnaagaluarput. Ukiup tullianut nannuttassiissutit akuersissutigineqarnerat Naalakkersuisut ippassaq saqqummiuppaat. Nunarput tamaat nannuttassiissutit ukioq mannamiit arfinilinnik amerlanerullutik 162-iupput. Kujataani nannuttassat arfinilinnik ilaneqarnerat ajornartoornermi toqunneqartariaqartartuniit aaneqartut Aalisarnermut Piniarnermullu Naalakkersuisoqarfik allappoq. Piniartup Otto Ole Noasenip Kujataani nannuttassat suli amerlanerusinnaaneqaraluarpai. 20, 25, Kommune Kujallermi 30-lliinniit. Ukioq manna februaarip naanerani ullaakkut nanoq Qaqortup illoqarfiatigoormat uitsatigineqaqaaq. Nanorlu taanna Otto Ole Noasenip nannuttaraa. Nunatta kujasinnerusortaani ukiuni kingullerni nannut amerligaluttuinnarnerat taassuma aamma maluginiarneqarpaa. Nannut takissaasarnerit amerliartiginavikkami tamaanga Kujataani pisartut. Sikorsuit nalaani. Kujataani nannuttassat ukiuni kingullerni sisamaasarput. Ukioq aallartilaaginnartoq tamakkerneqareertarmata nanoq inoqarfimmut qanilligaangat ungoorlugu qimmagutsinniarneqartarmat qulinut amerlineqarmata ungooriartoqarpallaarunnaassasoq piniartup ilimagineqarpaa. Ukiut tamaviisa upernarnerani saqqummisorujussuanngortarpoq Kujataani maani. Taamaammat aamma kujasinnerusumi nanoqartukuluusarpoq. Ungooriinnarnata pisartalerineq qujanassaqaat. Otto Ole Noasen nannukkami neqaanik piserusuttut imaaginnavissimagaluarput. Apersuisartut amerlatsikkiartuinnarami nannut neqaanik piserusuttut. Mamarinnittut amerlasoorujussuanngulernikuupput. Taava uanga isummat amerlanerusinnaagaluarpoq pisassat. Kisianni soorunami qujanaqaaq amerlatsimmata. Sivikippallaarluni. Taamaammat nannumik pisoqaqqissinnaassalluni neriuutigaa. Ila, ila. Tassa aappaa ukioq nutaanngorpat marsissamaartorujussuuvunga nannunik. Kujataani ukiumut nannuttassiissutit amerlineqarnissaat Kommune Kujallermi borgmesterip Stine Egedep Naalakkersuisunut ukioq manna piumasaqaatigaa. Inatsisartuni ilaasortaq Nanortalimmeersoq Anders Olsen Inatsisartut ukiaq manna ataatsimiinneranni aamma taama siunnersuuteqarpoq. Kalaallit Danmarkimi ilinniartut 1000 koruuninik akiliillutik Københavnimiit Nuummut timmisartorsinnaalerput. Danmarkimi kalaallit ilinniartut peqatigiiffiata akikititaq Danmarkimiit nunatta sinneranut aamma atuunnissaa kissaatigigaluarpaat. 1000 koruuninik akiliilluni Københavnimiit Nuummut timmisartumut ilaalluni angalaneq. Tamanna nunatsinni Danmarkiliarlutik ilinniariartunut 2025-mi periarfissaalissaaq. Aningaasanut inatsisissami 6 millioner koruunit tassungarpiaq immikkoortinneqarput. Angalaneq ilinniartunut akikinnerulertussaanera avalaap tapersersornikuuaa. Ilinniartut ukiumut ataasiaannaq angerlarnissaminnut akiliunneqartarput. Taamaammat akikinnerusumik bilitsumik periarfissinneqarneq ilinniartunut nunatsinnullu iluaqutissatut isigaarput. Angalanissamut tapiissutaasut qujanaraluartut taamaattorli sineersap sinneranut angalaniarnermi atuutinnginneri avalammi siulittaasup uggoraa. Nuup avataaninngaanneersuugaanni bilitsip akia sinneruttoq ilinniartup nammineq akilertussaavaa. Ilaannikkullu Nuummukaqqaarneq ilinniartumut akisunerulertitsisussaalluni. Taamaalluni Nuup avataaninngaanneersuugaanni billetsia kikitsoq iluaqutaasussaanngilaq. Det vil vi rigtig gerne være med til at bidrage til, i hvert fald. Isornartorsiuinerup aatsaat qaqinneqarnera Aaja Chemnitzip uggoraa. Taassumami Avalak suleqatigalugu ilinniartunut billetsit akikinnerusut anguneqarnissaat suleqataaffigaa. Aaqqissuussineq ilinniartuutitsinnut ikiuunneruvoq, naak nunatta iluani angallanneq ilaanngikkaluartoq angalanerup ilaannut oqilisaassineruvoq. Kalaallit Danmarkimi ilinniartut nunatsinnut attaveqarluarnissaat pillugu aaqqiineq pilersinneqartoq Aaja Chemnitzip allakkatigut akissuteqarnermini nassuiaatigaa. Ilinniartut ilinniarnertik naammassigaangamikku 56 procentiinnai nunatsinnut ullumikkut angerlartarput. Taamaattumik politikkikkut iliuuseqartoqartariaqartoq isumaqarpunga. Billetsisineq akiliinngitsoorfiunngilaq, ilinniartut taanna atussanerlugu nammineq aalajangissavaat, ilinniartualunnik tassunga nuannaarutiginnittunik peqarpoq. Nunatsinniit Danmarkimut ilinniariartut affai naammassigaangamik angerlartartut nunatta naatsorsueqqissaartarfianeersut misissuinerit takutippaat. Ilinniartullumi nunatsinnut attaveqarluarnissartik pingaartikkaat Avalammi siulittaasoq isumaqarpoq. Angallannermullu tapiissutit atorluarneqarnissai ilimagaa. Aamma Nuummuinnaq atuukkaluarpalluunniit. Ilinniartut Danmarkimi Kalaallit Nunaata sineriaata tamaninngaanneersuummata Avalaap kissaatigaa ilinniartunut naligiimmik neqeroorut atuussasoq. Kommuneqarfik Sermersuumi qatserisartut ikuallattoqarneranut kalerrisaarutit nammineerlutik aallartittartut kalerrisaarinerinut 141-nut siorna ornigupput. Taakkunaniit kalerrisaarutit aallartittoortut 33 asuliinnarlu aallartitsinerit 13-it orniguffigineqarput. Kalerrisaarut aallartittooraangat ikuallattoqanngikkaluartoq imaluunniit ikuallattoqarnissaanut aarlerinartoqanngikkaluartoq taanna nammineerluni aallartissimasartoq Kommuneqarfik Sermersuumi upalungaarsimanermut pisortaat Jes Damgaard Andersen nassuiaavoq. Ukioq manna 109 orniguffigineqareersimalersut taakkunaniillu kalerrisaarutit aallartittoornerit 22 aamma asuliinnaq aallartitsinerit 13-it orniguffigaat. Kalaallit Taekwondomi nunanut allanut unammisartut Grækerit Nunaanni King of Taekwondomi unammiuaarnerminni kuultimik sølvimillu ujaminnapput. Lars Lennart Abelsen angutini fiatanneqartuni tullernermi kuultinnappoq, Angutinnguaq Nielsenilu inuusuttuaqqani førstetanneqartuni tullernermi sølvinnalluni. Kalaallit taekwondortartut kattuffiat Greenland Taekwondo Federation tusagassiutinut nalunaarummi taama allappoq. Una angut kinaanersoq ilikkarluinnarsimassannguatsiarpat. Qaammatini tallimani Nuummi pineqaatissinneqarsimasut inissiisarfimmeereerluni marlunngormat iperagaavoq. It's been a long 5 months. The wheels of justice turn very slowly in Denmark. It took them 3 months before they even looked at the evidence. Ualeq manna aniguisimaartup nunarsuarmioqatitsinnit malinnaavigineqangaaqaluni tusagassiorfinnit attavigineqaqattaarnera imaaginnavippoq. Well, I'm certainly relieved to be here, especially before Christmas. Juullinngitsiarnerani iperagaanera nuannaarutigeqaara, meeqqakkami takusinnaanngorpakka. Nonviolence and safety. Ilaquttani juullisioqatigereerunigit assani sarliaanassamaanngilai. After that, to continue our conservation work. Tamatuma kingorna aarluarsunnik arfernillu illersuinerput imaanilu inuunerput nangeqqissinnaanngorparput. Ukiut 14-it matuma siorna Japanimiunut nikanarsaasimanini pillugu akiniaaffigineqarniarluni Japanimut tunniunneqarnissani kissaatigineqarsimasoraa. Well, you know, if I went to Japan, I'd never come home. Japaniliarsimagaluaruma angerlaqqinnavianngikkaluarpunga. Japanimiummi akiniaajumatuujupput. Uagullu qanoq unioqqutitsisumik arfanniartarnerannik paasititsinitsinni nikanarsarpagut. Taakkulu maanna akiniaarusupput. The evidence, the documentation. Japaniliartitaannginnissi quttatigigaluarlugu eqqartuussivilersuussineq nuannaarutigivallaanngilaa. The evidence was enough to set me free. Iperagaaninnut uppernarsaatit naammassimapput, kisianni qaammatini pingasuni misissorneqarput. Qaammatillu marluk qaangiummata aatsaat politiinit apersorneqarpunga. Suna tamarmi kigaagaarmat tupaallaatigeqaara. Qaammatit tallimat pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiinnerani qanoq misigisaqarsimanersoq aperigatsinni ima akissuteqarpoq. Well, the prison was fair, it was Pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmeeqatikka inussiarneqaat paarsisullumi. Kalaallit Nunaanni inuiaqatigiit inussiarneqaat, taamaallaat juunimili meeqqakka kingullermik takugakkit takunnginneri ajornartorsiutituaraara. Naak qaammaterpaalunni nunatsinniikkaluarluni inuminernik ussiisimanngilaq. No, I didn't eat any seal or whale or muskox or any of that stuff, no. Naagga, puisimineq, arfimineq umimmaap allalluunniit neqaat pisariaqartinngilakka. Paul Watson juullertinnagu ilaquttaminut Frankrigimut angerlareersimaleruni pilersaarutini ingerlateqqissavai. Our ships are ready to sail again. Umiarsuaatigut piareeqqalluinnarput, Bermudamiittoqarpoq Australiamiittoqarlunilu. Ukiuni 50-ini taamaalioreernikuugama unitsinnavianngilara. Taassuma suliniaqatigiiffini Sea Shepherd Conservation peqatigalugu Japanimiunut arfannianut pisariaqarpat illersuiniassallutik isertuunagu oqaatigaa. If Japan returns to the Southern Ocean Whale Sanctuary. Japanimiut arfanniatik uiuitsumi arfernut eqqissisimatitsiviaqqissappata ornissavagut. Nunatsinni unioqqutitsillutik arfanniarneq ajormata uteqqinnissi naatsorsuutiginngikkaluarlugu aqqusaaratartarsinnaavoq. If I have reason to, right now I don't have reason to do that. Tamaannaqqinnissannut pissutissaqanngikkallarpunga, pissutissaqanngilanga, taamaattorli Issittup imartaaniinnitsinni Kalaallit Nunaannut orseriartuinnarnikuuvugut. Sammisamiiginnassaagut. Paul Watson qaammatini tallimani Nuummi tigummigallagaanerani takussaanngikkaluartoq kinaanersoq naluneqanngitsoq suleqatitta Kaapa Olsenip alapernaannerani paasinarsivoq. Massakkut Nuuk Centerimiippugut, una angut ulluni makkunani tusagassiutini sammineqangaatsiartorujussuuvoq. Tamanna pillugu maani innuttaasut qanoq isumaqarfigineraat paasiniaaffigilaariartigu. Paul Watson. Paul Watsonip Japanimiunut arfannianut akornusersuisimasutut 2010-mi illersuiniarnikkut akornusiisimanera pillugu tigusarineqarnissaanik Japanimiut peqqussuteqarnikuupput. Tamannalu aamma innuttaasunit arajutsineqanngilluinnarpoq. TV2-mi soqutiginartut sammigamik ilanngukkamikku nassuiarneqarami. Una unnerluussutaa qanoq annikitsigisoq. Taamaammat qaammatit tallimat naammapput tigummisaasimanera. Isumaqatigiinneq ajorpara. Qaammatini tallimani Nuummiinnerani takussaanngikkaluartoq ilisimaneqarpoq. Paul Watson. Paul Watson. Paul Watson. Tassa taanna tigummigallagaangallartoq ippassarlu iperagaasoq. Paul Watsonip iperagaanera pakatsinartoq Japanimiut naalakkersuisuisa oqaaseqartartuata danskit naalakkersuisuanut erseqqissaatigaat. Nuummi naapitatsinnit iperagaanera aamma isummerfigineqarpoq. Uanga isumaqaraluarpunga tunniunneqarsimasariaqaraluartoq Japanimut. Sooruna? Arfannianut assigiinngitsunut Japanimiunullu taava nunatsinnut sunniuteqarnikuuvoq ukiut siuliini eqqarsaatigalugu. Sooq taama saammatigisumik pineqarnersoq paasisinnaanngilara. Qutsateqaara aamma allatulli inuinnakasaammat. Ajorinngilara utoqqaammat. Aamma utoqqaaninni atisaartariaqarpara isertitsivimmiinnani. Paul Watson Japaniliaanneqassanngitsoq Danmarkimi inatsiseqarnermut tunngasuni ministereqarfiup aalajangerpaa. Qaammatinilu tallimani pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiinnera naapitatta ima isummersorfigaat. Tigummigallagaasutut sivisuallaarpoq. Ingasagikkujuppara. Imatut annerusumik nunatsinni ajortuliornikuunani Japaniminngaanniit taamatut pineqarluni nunatsinni tigummineqarnera nersorpara. Inuinnakisaammat. Malinnaaffigisarpara inuusuttuaraannguullungali suliai aamma sakkortusarami. Aamma tupinnanngilaq taamatut pineqarpat. Kisianni tupingaara sooq Kalaallit Nunaanni aatsaat tiguneqartoq, nunarsuaq tamangajaat immaqa angalavaa, taakkunani suneqarneq ajorpoq. Tupingaara kalaallit taamatut pissuseersummata. Nunarsuarmi tamani malinnaaffigineqarluaqimmat immaqalu nipangiutiimineqassammat. Maqaasissuiuk? Nej. Ajunngitsoqanngikkaluaruni. Maqaasissuiuk? Aa, naluara, immaqa naamik. Tusartarnera liikkutaagaluarpoq. Paul Watson oqarneratut meerannguani juullisioqatigisussaagami taakku qilanaarigaat nuannaarpunga. Joo. Taamaammat angerlamut Frankrigimut ingerlalluarnissaanut kissaatikuttuinnarpara. Aallassanerpat taama silarlutsigisoq. Kisimi eqqaaqquvoq. Takusinnginnakku maqaasinavianngilaq. Paul Watson qaqugu angerlassanersoq paasisaqarfiginngilarput, juullilli tungaanut sila unerisimaneruleriartussasutut ilimasaarutigineqarmat, soorluuna juullertinnagu angerlamut apuussinnaassasoq. Tamakkuupput nutaarsiassiissutigerusutagut, eqqaasitsissutigissavara Qanorooq sapaatip akunnerata naanerani aallakaatinneqartartoq qallunaatullu taaguuteqartinneqartoq Nyheder fra Grønland aatsaat januaarip qiteqqutilernerani aallakaatinneqaqqittalissammat. Ulluinnarnili Qanoruumi aallakaatitagut nittartakkatsinni knr.gl-imi takuneqarsinnaasassapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.